the facilitator. Ga dilo tša rena jale di nametše mmila wa lephefo mmila wa N1 ka gare ga diphapoši kgašo tša motse community ya radio gona fa le go 96 number 3 FM re a leboga moroka ya a ke no tša sebaka se ke go dumediše le go amogela semmušo ke dumediše balli ba rena ebile ke ba amogele gomme ebile ke tshepe gore mola ra kgaogana go nna le wena ka labone la beke ya go feta dilo di sepela gabotse mongaka re a leboga ka go rialo re leboga modimo le badimo gore ba re etelele pele ba re šireletše ba re lote ke tša sebaka se ke a go amogela ebile ke go fa sona gore o tamiše motheletše kgole le gausi le babogedi ba rena ba e lego gore ba na le rena ka kua mafaratlhatlheng prof ga ke go tame malome ka kapa ke a leboga mogala ba gešo theresho aowa re tšwa di-weekendeng gabotse re sa tsene re sala gabotse molato ga se be ra mmona re thabela go le bona gape ka nnete ke re ke tamiše magoši a borena mangaka a borena ke tamiše baruti ba borena ke tamiše batheeletše ba motse community radio station ke bue ke tamiše ka dikgokaganyong tša leago ka Facebook re thobela wa le tamišang ke ngaka moremi gona ka mo meagong ya kgašo ka fa bokoko koko le kgaitšedi tša ka tše pedi le kae re teng ke ba ga mang le tšwa kae gae ba ga Moopela re tswa Maphotla ba ga Moopela Moopela sesi ke mang ka leina nna ke Mare ya Motshegwa a se wena ba ga Moopela wa ga mang kgaitšedi yaka kwa Moopela because of maka o nyetse ko teng mara nna ke bitsa ka Motshegwa pasa ga go re wa ga mang Motshegwa ke ba biditse ka sa itsho alright Motshegwa leina ka mang Maria alright kuku ke Megi Moopela ke la ka paseng ke ya ka paseng fane alright Megi hey batla ba go fa leina kukulele botse bo kgethela ke manna ke tlholerile ke le one maka ke a bona ano rai man mo ke shego fa dijo o ke ke makaditse ditšhaba o makaditse ditšhaba Megi se makatla ditšhaba alright le sepela le sesi ka mo sesi ke mang ke nna Palesa Motshegwa kwena Palesa Motshegwa alright ba gešo ba ga Motshegwa le ba ga Moopela malome ka kapa ko tlo lo fa melao ya kgašo le bohlokwa ba tšele di bonago ka fa e le go di-video gore di sepela ka mokgwa mohutama mo theeletšeng aga re a leboga moroka ba rena re a le dumediša ebile re a le amogela melao ya ka mo diphapošeng kgašo jole ka ge ke dumela gore letlo le a bogela le go theletša la ne go lapitšeng tše kgolo ka mo magagešo ga re bolele maina a dikereke a dingaka baporofeta mo moyeng sa bobedi re kgopela gore nnete fela e dule tafoleng ntle le go dula le go dika seolo se sengwe gape re kgopela re dipotšišo di arabiwe go ya ka mokgwa di botšišwago ka gona se sengwe gape re kgopela gore
mahlapa a sekebe a tšwela ka gare ga ditsebe tša batheeletši jwele ka ge seyalemoya se se theeletša ke batho ba bagolo le ba bannyane ka gona re gapeletšega gore re apeše polelo gore lentšu le lengwe le lengwe le le jwang fa ge le fihla tsebeng ya motheeletši le dule gabotse le nabe maoto se sengwe gape sa mafelelo ge e ka ba mohlho mongwe ka baka la ditlaišego tša bophelo le ile la tekhwetša le le ka kua ga ngaka moremi ka se fela ge ba fihla gae jwale ka gore yalo re a leboga kgaetšedi ka ke tlo bapala setsopolwana fa ke tlo bapala setsopolwana ngwanešo ke moka ge ke fetša go bapala setsopolwana se ge o ka kwa se humotše napile o nape o tsene ditabeng ke nako ya gago ya gore o ka no dira di-breath in breath out breath in gore go fiša mo go fokotšege ke ya go bona wa tšuluka a go netaba maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga mphe ngwanaka nna ka leina ke Maria Motshehwa ne ke rata le dumedisa ntate Kakapa le ntate Moremi le nna ba leng ka mo studiong nna gore ke tle mo ke na le probleme ko hae go ne le mashata a mang a mantšintši a sa feleng and then since ke hola gore ka motseng o lone lešata re tsebore probleme ya ka mola ke eng lešata re ne le bothata ba marena o ne le lešata and then kore nna ke tsebe gore bothata ke eng a ke tsebe ne ke kgopela gore le mo thushe ka gore go tloa bonnyaneng ne ke ne le ausi sa la tlhokofala kore lešata le thomile ka yena e be a no botsa boyfriend gore nnyale a monyala a tsamaya phake so ge ausi a ka fetso tsamaya lešata la thoma monna be re nna ke motho mongwe gang he mmaka ha thoma hanshauta le nna ke a dipuseletsa so re no phela re ilwa ko re no phela re ilwa and then he re ilwa fela le dira o kre rarasa o kre le bomakhelwane ba tswetse ka montle kwa ha setse ba re bitso re maphusmane be ka e fele seng ke re shautane and bothata re no ba ka ntho nyane e nyane fela last sale ra ba ka slopo sa Msamelo a botsore slopo se kae ka re nna ke tsebore slopo se kae then a thoma tlhaba lešata mola le nna ka fetola and then ya ba lešata ka mahae a tsamaya a yontirela protection order a tla le maphodisa he maphodisa a tla mola maphodisa a re ko ba re le 3 nna le bana baka then ba re nametsa vene ba ra one ko re ka yang ra re na one ko nka yang le bana baka ba re nametsa vene ba re robatsa police station ba re ba risa mametlhake ditšhuaneng so ngwana ko hae wa ntšhala morao ka mo founela a re hirela room go tšhoming e nngwe ya hae ka bošwi ra boela ra nna roomong le bana baka and then ngwana ko hae a solve le mamaka ba re busetsa hae still le hona kore e sa no ba lešata kore sa no beke hae feli yo na ke tsebe re bothata ke eng ka mola ha ke tsebe and then re ne le problem aro o kre ko dimantlo ho tsama dilo and then once one o tsama dilo yo and then ho ne le ko motseng mongwe wa ntse ba fisa fela kore yo hai lešata mmaka wa thoma kore ka re ho ne le dilo tse yo na ke tsebe kore ke yona tla isheo yeo and then labis 2 problem a re utlwane le batho ba strata sela kwa ke khona house strata hampre tso sotle mmaka a boledise motho o no phela boetse TV at least ba dumedisa ke ba dumedisa mara basadi ba strata sela ha ba boledise mmaka le rena ha ba re rate self ha re tso bothata ke eng ho ne le ngwanyana o mo ke thakaka o nna ka mo next door re lwile a re tsebore kore a ke tsebore ke dibati hore ke eng nna motho molomo o lwa le nna kore ke lwile le yena ra tsamaya ra tshwarisana ra irana di protection order he re ya khotho nna wa dibati always ke no phela ke feila e lore nna se nna wa phoso
so a ke tsebore bothata ba ka ke eng ka gore ga ke ratiwe a ke rate ke motho a ke rate even le ke mama ka maybe a ke itse gore he lo ra a diriwe mara kore ga ona motho a nratang. And then bothata bo bong gape papa sa le ka tlhokofalela ke ngwana then ka mogae zanka ra tlhapisiwa ne re sa itse rena sejo ka mogae a re se itse re bolokile ngwana zanka ra tlhapisiwa ga tlhokofalela ausaka ka mogae ka montlong zanka go a iriwa selo go ba go tlhokofala papa le gona zanka go tlhokofala papa basadi ba re reng a ba re bolediši ba strata sa mogae ba tlile ka mogae and then ba fitlha mme o mongwe tsoko a fitlha a re yena ka gore ke motlholohadi o tla peela mamaka and then go tla o mongwe yena le mmaka ba utlwane ebile setse ba tswa kgoto ka tša boloi gore mang wa loya and then a tla mosadi o ga tla mmaka a maamogele e be mmaka motsha gore o ka se kgone o nkalafa magome na mme o la re nna nka se kgone ka gore gale re sa utlwane mara ke tla o nyakela motho then ka gore rena re bana ga o ne nto re re boletseng permission ke a mmaka then mme o tsere mmaka a mmisa ko mme o a malafa magome then ka gore rena re itse selo mme o a mofa mmaka dilo tsa wa ramela mara a sa tla ka magae a ile mmaka ile ko a mofa then ka ditlhobolo tsa papa mme o ha tla at all o no rile re tlhabe nku a fa mmaka ra e be ra molatella ko motseng wa gae a fa mmaka something ke eng ma tailos tlhare a re he re fetso tlhaba pudi re tse madi a ke itse leng di be ka sekotlolong and then dilo tseo ke bolokonyana ke tseleng then furu rena re te tlhapise ka tsona then ra ira ka mgo mara rena re tsere mahato ra ya ko ngaka tsoko then ra re explainela ra a gona ga le meong ke a tile yena a re tlhapisitse so nna ha re itse selo nna mmaka ke le go a itse selo and then le mo badimo o koleta dilo tse ntšintši gore o ka re o a ngongoregang ke nna ka gore mmaka re na le maybe 20 or 25 years re nna maphotlha kona re ile kerekeng tsoko moruti a re ke hireng re tlhakantshe badimo ka mogae go be le badimo then re tsamaile ra ka gotse pedi ra segweng he re boa ra di tlhaba then e re ko ngakeng tsoko ela o re go nyake ga boragadi nke o tlile ragadi a bo mmaka le o papaka then a ke tlhaloganye and then mmaka ha tlhaba o sa na le sekoloto sa o tlhaba so ba re like a ra ba tlhakantsha badimo ka mo go nna kutlwa ba ra ba tlhakantsha because of mmaka a tlhaba sorry then ne go belo le bitse mmaka ro mmai le papa e ba tlhabile na ka ro mmaka o ka rone dikoloto tse ntši pila e ke tletse mo ke yona thušo eo re a leboga thank you ya mmagorena e shentate ke morwedi ya go morwedi ya gore a le kwane le bogela ke batho ebile ba le bitša ka batho ba ka maina a batho ba le ba ratang go dula ba kitimišana o bolela gore o ne dikoloto tše dintšhi nke o tlaleletše kapa o fokotše kapa o gane kapa o dumele reko dikoloto tsona kore sa papa le mmaka papa ka o nyetse mmaka ka dikgomo tse 8 he ke utlwa ragadi a tlheleng tsa re botsa ka dikgomo tse 8 le dipudi tse 4 ko senotlelo kwa matsemela o tla o tlhabisa mmaka awa bona a bana sekoloto ke sa ka jeno ka re mogale wa ka o tlhokofetse senke santse re tlo tlhaba mara awa ka mokgona a lwala ka teng bolwetse bolane bo motshwere nna ka se
wa ba bothata gore a tlhabe ntate nko tsene mo mathateng a lapa la gago mma gore ai mathata a lapa la ka ke mantši ntate re nyaka onao ai nna kore ke motho ai nna ke motho o mongwe ntate go na le nako ke na le go tshega ke na le go bolela nakong ke no itidimelela fela wa bona mara mo baneng ba ka nna ra ngwane mo baneng ba ka o mogolola ena nana le tlhaloganyo ka gore ne ke bereka Pretoria ke bereka ke ena na tlhokometse motse a tlhokometse le bona le bana ba gabo ke tla hae mafelo a kgwedi engwe le engwe ao ne ke no kry-a dio tse tsotlhe di iperekile go sena nto e shotang ka mo gae aowa mara o ke sokodisitse ke yana o na bolela ai nna sa nne gae ntate nna sa nne gae e le motho awa kore sekolo o se tsene a se ripe half e le mola a se ripile half ko tsena ko kgoši ke tse tšhelete ke reke diaparo kgošing yeo le ona a se ka succeed hao awa nna be ka no molesa ka gore ke a bereka ntateng ka se tlhoke modisitse ene ke re ke nna hae o mogolo gore a wankone o tlo nna hae nna re tlo jang awa mara o tla ipona ene ka nnete a tsamaya a tloela ngwana ngwana o nna a lwala ra ngwane a lwala rege aowa a mo tlogela man a ikela kwa ikwelang ko teng bjanong ke ena seo se bereng nna ke tšhobolo ene bjanong ke tšhobolo ka diatla nkile be ka mo tsentsha ka mo gare ga bata ka nna fase ya re o mogolo ha bona gore ke moloketse ka mo bateng a napa a bonkwane o tla šwa ka re ha šwe e tle ke ikhutsena ka gore ga anya ko o tlhokomela ngwana koko a re kwana o mo tsentšhitše ka gare ga bafo sesi bata ya o tlhatswetsa washene tsele tsa gale a felelela a botse bo wa bereka ka yena ka no itunna fase ka ba ka tsuba snake gona ka mo gare ga bafo motse nna ke le modimo ena a le ka marapa na mo khurumeditše ka yona ne ke mo khurumeditse ka yona papa bo hema ke nyaka o tseba gore na hema na sa heme nna ne ke itunetse yano a use he ba lla a bonkwane o tla bola ke ra awa ke bule o seno ke bula mo le awa a zwile ena ebile wa tsamaya ebile weta a o ra bomme ba bang ba re ke mme mamang a re jo ma hape nkone ko hae kwa nna ntentshitse ka mara bata ene bjano a ntentshitse bjale a nana gore nna ke takwa ampo o kore o nyaka go mpetha bjano ha mpetha nna a ke na taba le ena mara bjano ha bethe mme ba re ke soma ha bethe pelo o betha nama ke ana nto ne ntlhakatlhakantsa thata eo jwale ka baka la gore yena ga a tlhokomele bana mara ke kwela bolela gore o ile wa moraka le bana bona ba wena o llang gore ona yaanong tseo ke tsa gona bjanong tate tse ke tsa gona bjanong kore he ke tswile penšhene so tseo ke tsa gale santse senke gantse a tshwanetse a tsene sekolo pila go tshwana le bana ba ba bang alright koko morodi ya go šuo walla sello sa gage o re ka gare ga lapa a gone bophelo awa bona a boteng tate ebile go fihla mo e leng gore wena le yena le kgona go feleletša le gogana le direlane di-protection order ka gare and then go fihlile nako gore gone jwale a le kgone go ka boledišana go ba le tlhompho sesi wa mo hlompha mmago botlhoko a ntlhomphe bjale ka bana ba ba bang a ntlhomphe nixne lebaka la gore mo direle protection order ke eng koko ke he bjanong ka tsona tse ape o na lompetha lompetha ompethile hai 2 times ka diatla botse bo hai 2 times jwale a nkgatlhametse kore a nkgatlhametse ene ngwane wa hae la mmona
ka mokgwa a tshwereng ka teng o kry-a a eme a ntebeletse fela jale mmae a nkgethetsa jwale koko ka gore and nna ke one jwale koko ka gore nna ke kwele ore o ile wa mo swara wa mo tsentšha ka mogare ga bata wa mo khurumela ke santse e le ngwanyananyana ka nako la no o sa mo fenya mme bana ebile ke sa nagane gore o tlo ba le bana kere o sa tsena sekolo o go bethile neng la mafelelo koko o go bethile neng la a na nako e o seno dia kwa ko police station mara ka be ka o montsha a se ke nyako gore ba re ba modiane okay koko lapa la ga go shiliwe wa sokola kere ai ke a sokola ntate ke nyaka gore before nka go lokiša mathata a lena go tla iša ke batho ba bošego ke nyaka re lokišeng mathata a lena a dintwa tša ka gae ntwa tša lena re nyaka go di kwa re di kwešiše re tsebe gore lefa maele mabapi leng ka gore mremiane sehlare sa hlompho a ke naso a ke ne sehlare sa gore motho a hlomphe ge motho a sa hlomphe o mogolo ke ne molomo wa go mofa maele yawo ke tsona tseo so ke nyaka re ye nneteng a ke re jwale ga itšedi aka sesi wa mo hlompha mmago bolela nnete pele ga modimo ka mo tlhompha o mmethile ga kae a se ke mmete maka tsatsi le ntirela protection order a ke re ka le botsa gore o bakile slopo so ga baka o rata go ya ka moreng ya ka re o ntšela everything ye leng ya hae then o rile ga ya ka moreng a re o ntšela mepetoleng ka mora ka yo šala le empty ke bula mnyako a nšala morago and then ha thoma a tseya setulo ke re mma wa nna o ntšela dilo go lwa le nnana namile ke motho e le gore o tshwara setulo se ha fetsa mo wa selesa ha re wa mpeta a ngwago ya ka di-singles and then ha ngwago nna ke try yo tshwara di-singles tse ebile ke rapalesa kere e tla le sekero at least o di kerege ka gore o di tlampuretse then ha tloa mo ke a tsamaya a ya nna ebile ke re o ile ko basading or o ile gane o ile o ntirela protection order a senke ke bethe mmaka alright tšatši le mamago a betha wena o be a go bethelang neng tšatši le a tlo go goga ka ore ke di-singles ore ke di-singele ore le re ke ding ke tsatsi le ke reng o tswa ntirela protection order o be a go bethela eng lebaka la gore a go ngane a re lebaka selopo a re nna ke tsere selopo ka moreng ya palesa like ke tsere selopo ke se file banna baka kore ntho mmaka a mphe selo dikamera tsa bana kwa ha dipila ka dilo tsa mmaka nna santse re e be tusine nna and since ke lo monyana kore ha ke tsebe selo sa mmaka sa o tlhapa even sepa mmaka se nka ntshwaretswa ka bana ba bangwe a zanka until be nna ke te permit ya gore e re ke no jola ke kgone go reka sepa ke kgone go reka nna ke tsebe selo sa mmaka o thomile o jalo and ne se tlela tsemo ba re o thomile o jola mneng o thomile o jalo ne mengwaga me kae sese maybe 17 a ona ngwana go dile botlhoko tshwana le nna ka magae a teng mama ba berekang ka nako eo nna bereka toropong and ha bereka a usa ka yena tlhokofetseng le ena still ne re sa utlwane le yena ne re sa utlwane ebe ka namela bese ka re ke a Hillbrow ka botsa mme o mongwe fitlha toropong ka re Hillbrow ke ka mme o la anroha ka jika ka ya hae Hillbrow bo yo dirang bona kana kwa go dirang kwa Hillbrow sese ya go ba ka mmele once ne ke topone ra ke na motsadi bo tlo gona mmereko la maramari ne ke tla irang no ke hudile kona ke na le makarabelo ka re ke na le bana no ke hudile so go ya ka wena Ausi Maria o bone o phela boima kudu ka gare ga lapa la geno mmago a le gona a bereka wa boa fetša o bona gore go kaone o ye go ratana gore o kgone go reka tše o di hlokang ka ge motho wa mosadi a hloka dilo tša go hlapa o rialo a kere Sesi Maria no snante like ke gopelang ke kry-a okay
ga o lebeletše ntho e bakileng letlhoyo ka gare ga bophelo ba gago le mama gago e ka ba e leng a ka tlhoya mmaka ke ra gore mama gago a palle ko go ka go thuša mo gongwe go be le letlhoyo ka gare o lebeletše ka bang yena December nna nrekela diaparo June nna nrekela kore bothata ne le mo dilong tsa tlhapa nna ne ke bona o ka re maybe 100 kore first born ya a usa ka tlhokofetseng ha hola nna mo rekela everything ya and then nna hawa ba baholo ba bashimane ba until be ba bereke nna ba rekela lo tsa tlhapa cosmetic nna san rekele alright kuku ise why bo sa rekele Maria dilo tša go hlapa nne ke bereka ntate ne ke bereka kere e bjanong a ke tsebe gore ena le abusi ya hae basadi le ba dira bjang ka gore nna disepa tsona ne ke tla le tsona le diveselina dio tsotletse he ke bereka ntate kgwedi e nngwe le nngwe bjanong ga ke tse gore abusi ya nagana ka tsona ambo nna tlhoma bjang alright wena nako koko o tšea sesi Maria o monokela ka fase ga bafu ebile o e dulela gore a hwe molato ke eng ba go tshwentše kang awa nna sa roba le hae ntate motho o nna sa roba le hae awa ba ne mengwage me kae ka nako go no bo nagana so nna ke tsebela ambo ke 15 ambo ke santse le monyane man a kgona go tšea matšatši a makae a se gona ka gae a se teng ka mogae ausa a šale a sokola wa tseba ntate basadi ba ne ke bereka kore ba bereka ko ke leng ko teng ko toropong kore na kgona go mpotsa makaramela kore ausi ae a mpotse gore go diegang mogae gape le ka segolo wa tsaile he ke utlwa taba engwe e kima ntate a se e re ka e bolela mo sonse e utlwe ke setšhabane e biele ka thoko koko ruri kore ka kry pelo yaka bjanong ka emela batho ba teng gore ka gore mafela kgwedi engwe le engwe ba etla ba tlo ba tlisa molato until go fitlhela ka jeko batho bao ga senke ntate a senke batle ene go setleng ga bona o a lwala o na le bolwetse ngwanyana wako a ke bo bolele ke ra gona a na le bolwetse ahe ngwana sho kore a ke tsore nka mora ka reng kore ne ke sa tlhele ke tseba gore ke mora ke reng kore ausa ho ke rebile a lla re bana nna mare a ke re kore ausa na sa kgone go metha ha re ka metha o a re isa ngwana hao ko ntwe kliniki jao kore a fenya ausa le ka mo o le ka difeishi ola a ska metha bjanong ena sa e fela ile go tlhelentse a mphounela papa wena ke sa bere ke pila ne ke sa bere ke pila awa he ke tsena mmerekong ka manta ke latella ke phone Maria ha teng o ile ka itsano ka gore ke motloetse ko go sene ntwa go sene a re bangone nna nka se tlo kgona bjano nna ke na le ngwana Maria a wena o wa ntshwa ana na lwala papa o lwetse ka be ka mo isa ka lafong ngwana wa ka a lwala nna le mogala baka re tšhentšhana ka ena ka di-weekend ke le ko toropong kore ke tlhatswe diaparo tsa hae ka Saterdag ka Sonta kore ka Sonta mogalabe e bena a yang ko ntwela sepetlele kore re tšhentšhana so ka ngwana Maria a steng vinve alright Maria le sa monyaka ka gae koko goba ga le sa monyaka ka gae awa nna ke sa monyaka ke re a ke re stene sa hae alright o rile bjano a ka nna ke re stene sa hae le nna ha ona gore nka se mothuse wane awa ke nyaka gore ena a no tswa a nne ka kwa ka gore he bashimane ba he ba tlo nyala go tlo ba bjang ke a motse gore ke tshopolo ena o rara ka se dule bogadi awa bogadi bama ba gage awa ha ka kera lenyalo ebile tlabe ke awa ga botse gore go ntjwa le o noduma gore o ka kry-a mokgonyane wa ka no tlang a re ke feletse awa ke ra gore wa feleletseng yena le yena morata
o lokile go mogolo ebile ga ke inyatse gore go bogadi batho gore he kae awa ke mosadi tia ke a mo rapedisa le ke rapela ke a mo rapedisa mo mara a ke re koko a re kwane a ke nyake gore re nyake gore masogana a nyale barodi ba rena ba se ba loka ge wena o le motswadi o re ngwana ka gatswe o a mpalla re swanetse go mo lokiša gore ge monna e tla go monyala a khwetse maria le gabotse awa ka gore maria o boletse polelongwe a re ka kua ga gabo ba bile le bothata ba se siage mo e leng gore o fetša rela monna gore a monyale ka lebaka la tshwaro ya gago o sa sware se siage gabotse ke go kwele gabotse o se maria alright e swareng gona mo if a ye ka mo e tšiše ke noganyane motswadi yaka se se goreng re gona ko wena mang ke nna Palesa. Palesa o na le mengwaga e mekae Ke na le 23. o na le 23 mo go lebeletše Palesa o bona bophelo gare ga bona e le ba babedi A bo gona. wa phoso o bona e le mammo ge e le re tla go bela boima e šiele nna ke tlo go nyakela wa phoso o dumang gore ke go thuše jwang mo Palesa ke no rela re ka gore wena o ngwana koko ko mogolo mama go ko mogolo Yo, bole ko gae a ona like peace. Palesa o bolela le lebelela nna Palesa ke nyaka go thuša ka seemo se o phelang ka gare ga sona kua gae e ka ba se bohloko e ka ba se go tshwentše mengwaga ke rata go thuša ka seemo seo leng ka kua gare ga sona ka lebaka la gore ke kwešiša gore dintomašata a diregang ka mola a go batša wena kudu seemo se ko go bonang o le ka gare ga sona gone jwale so o rata ge nka go thuša jwang gore Palesa o kgone go dula sa mathomo kokwago o re mmago a kry-e Stan and then mmago ga a kry-a Stan go aga motse go bohlokwa fela go aga motse motho tšea nako ene seemo sa Palesa ka mo go nna ke se bonang se duma gore Palesa a dule plekeng e leng gore e right koko o wa go hlompha Palesa nke ye ka mo go koko ka o wa go hlompha koko ke tla reng ga botse koko o swere ka mo go fišang ai awa ebile setse ke ipitsa gore ka mo gae ka mola re basadi ba bararo basadi ba bararo mara emampele ss o e ka re lena le tshwenya koko ka gagage bana ao banna kore ntate a ke tse gore bjane kore ba ntlhoile ene le nna ke ba tlhoile ikwa ka gonne a le bjale Palesa a palela ko le botsa le ha ile maeto a fitlha maeto kwa e ba mmotsisa gore ke ka e njane aowa hei mokekolo wena ebile se ka lamputisa ka mokekolo wa ntwela ba re nna ampo gore tšhobolo ampo gore ke selehe hao ke selehe bjang ba re gore wena o selehe ebile kore ke nyako bakoba ka mogae nna ebile ke a mo kgetholla ke rata wa ausi a gae ngwanyana wa ausi a gae wa Maria o a bere a tsena sekolo ko Joburg ba re nna ke morate a ke tsore ke ba rate bjang ke ba bopula mpo bjang ene Palesa nna senke ke mo isiletso la mona o re kana ka a senke ngwana ke mo isiletso a ka nkakela go bolela ona ke a bolela mara ka letso a senke ka papa mma he na stay a o dukura ke re makaramela ke ena na tlhokomela ngwana a usiae ho seno a tlhokomela ngwana makaramela ke a motisa hae ngwana ola o bodisitse le ke bashimanyana ba babedi pona le ponka ka mo hae ka mola
o feta mo a senge ba no mo isa letsogo le bona abo maria a stay so koko go ntjwa le lehloyane le ja ka moka le robala ka ntlong ye teng ke bona ile gore maphelo a lena ga a bolokega a le kore a go no nka reng o safe mo go lena sa mathomo batho ba go hloyana ke ba go naganelana bobe ene re ka se re hloyane re apiapitše tee ra ija ke ya mathomo ya bobedi koko lehloyane le robala ka ntlong ye teng le ka go batšana gape ka imjalo aowa koko le tlo go batšana ya go go batšana re seke ra tšhaba go e bolela ka lebaka la gore go ntšwa la re tsebe gore morwedi ya go naganang ka wena go ntšwa la re tsebe gore ngwane o naganang ka wena go ntšwa le wena o le koko a re tsebe gore koko o naganang ka bona mo e leng gore koko o kgona go bolela re no ba babedi ba santše batšo ba mo šutelele o šala le mang ka kua gae koko o dula o nnoši goba go tlo ba le o mongwe a tla dula le wena goba o right o le one ke right ke le wana ke tla monyaka mola ba tsamaile gabotse o duma gore re be re thuše ka gore kgoši ya gausi ge e le gona e ba festele se se ngwane monnyane ke kgopela koko la tseba gore ke eng e no re botša nnete bana wa koko a sa lenyake ka ga gage nna re tsebile a go kgonagale gore le ka se tsebe gape koko ago ke motho o mogolo mo e leng gore ga a šala a tšea sephetho sa gore lena a sa lenyaka ka gae ke kwešiša gore o bolela ntho e leng gore wa tekwa malome ka kapa mokgekolo a se ngwana ke motho o mogolo ene ga a šala a tšea sephetho sa gore bana ba ke a baraka ene ntwa go kweša bohloko o seemo sa gage se nyaka motho o mogolo ka gare so ge koko a raka ngwana le mmagare ba sepele ngwano ga e ya go thušega mo wa thušegang gona kua ga gabo ka ge koko a lla ka tshwaro ya mmage ngwana o tla bane le mang ene gona ngwano ge e le gore o teletše kokwage o teletše kokwage nneng wena se se o bona phoso tša gago e leng se senyana ever since azange ka fetola kokwaka ke bone le meleko mokane ka tšeko azange o kgone o balabala mosegare ka moka a nrasetša like diphoso tša mamaka o di dira jaaka kore nna ke kgole dikano tša mamaka koko a ka ga kwatile ka mtseba o kgone o change sefatlhego mamaka a se ka mmona ke mmotša ke tsamaya ke ko kamareng ke mmotse ke re mama ga wa shapo ka tšeko a shapo and then go thome selonyana se senyane maybe go se tlhatso dibjana ka speed e re fetsoje swantse re tlhatso dibjana ka speed yo ba lešate le legolo rena wa re koba everyday ga omanyana swantse re tswe everyday and then dilo tša a di bolelang ke dilo tša di dirang leng 19 something kwa go gole kwa le nna ke kgola dilo tša mama ka tše nna ke sa mmonang gore na a dirang ke kgola tšona le nna a sanka wa tliša boyfriend ka mo gae koko a sanka ka tliša mošimane o kwa ka ke mohlomphile till le today ke sa mohlompa le ka tšeko mare kgone mpotsa gore yena a nrate o rata bana ba sese ya mama ka ba itele le bana o na le ke na le di-cousin tše dintši ba kgone go tla mo gae a ba fa tšhelete nna a se ka mfa tšhelete a se ka mfa selo koko ke di kwele phoso tša ola phoso tša ngwane o ke a reng a senka tliša boyfriend ka kua gae o bolela nnete nna nkesentata ke re ke a robala tlabe ke robetse mara ena a senke ke no mmona o go hlomphile awa ke ra ena motho wa gae a senke ke no mmona ka mo gae ke rela gore yena o wa go hlompha ngwane ka mokgwa reng yena a senka go riela phoso palesa nna ntlhompha ane yanong a sa ntlhompha a ke le botsa ke re le ko gae ko phake gape ke ba mpotsa dio tse palesa ne ke sa nagane gore a ka di bolela fo nna ba re nna le mogala baka ka mokgwa ga le re motlhokometse ko kalafo nke bisa le ramolesa a šwa
bjano rena ne rena ra mo fodisa ene a fola ntate mara ngwano ha bolela ko phake gore ebile nka sale ra molesa a shwela mpotse gore bjanong ke eng nto e tsena mo nna ke eng Palesa o boletse manjong ko phake ntate ye ke boletseng ke na le wa o boletse manjong ne ke le phake ke lo eta e ke fihla kwa ke dutse matšatša makae and then ra dula ka mofasa setlhare a ke tsebe conversation e thomile kae and then ba mpotsa gore nna le mama ka re telela kokwaka ka botse gore bjang cause ntho nngwe le nngwe a re re dire ra e dira ka mola ra e dira a gona ntho re sa mo direleng yone re apea re gana metsi re dirang everything ra e dira mara mama ka kaya mdendeng a boa tshwantse tšhelete ga e ba mmala yona pila ka bosiu wa thoma mašata mama ko ja tšhelete gage ye a tsogola eng nna ka ba botsa ka re nna kokwa ka zang ka nrata le ena sala mpotsa gore a ko rate and a ko nyake ka mo ka ba botsa ka re nna ga sa nrate nke bosala ntlongela ka gwa ke sa le monnyane a sa nrate nke bosala ntlogela ka gwa alright ka mola gare ga lapa la gabo lena ka ge e le gore le šetše le ile la bona ba molao a se ke la ya kua la kgopela mo gongwe di-social worker gore di tle ka kua gae di tle di le thuše ke ntho kore ke kgopelang thata ngwanaka o teng ka montle ka mo he re le police station ke a re mama police station re tlo nyakang ke re koko re kubile re tlo robala mo like a bana maphodisa ngwana ka maka ba re robaditse ka morago kore o ne le trauma le mašata like ngwana ka ko sekolong ne le motho a phasang this year ngwana ka o fatshe and ho mmolediša o ne le kgang o ka re a ka o betho right kore o fela pelo o hobetse like re hobetse ka moka re hobetse le nna ke hobetse ntate ka kapa ko hae ngwana o saka o Joburg ngwana o saka a tlhokofetseng since a tsama last year ka July he re motho re tla hae mama koko le shata a ke sa tla hae till today a tla o bolela le nna le Palesa fela a bolele kokwae and then o trailo committee society anwa dipilisi ko hae 3 nna ma ngwano ausaka ho thomile ausaka o nyakile te gama ka thapo anwa dipilisi yena o nyakile te pela habedi nna ke nyakile ha 1 dipilisi ka ena le shata and then le o a leng tropong yena ibile ra bitsa le papa hae re krile ibile setsa tswa le gawi ka moramisha sa busa papa ya mtsamisa Donaldton ka baka la mkhekolo and then kore lena le bona o ka rena ra motshweng nna ke hodile boima a usaka o lwetse o okile ke nna until a tlhokofala ha wa mmerekong a wa be thausaka a mmetha papa o tlhokofetse papa o lwadile he papa fetso lwala papa o okile ke nna tatola until ba tlhokofala ne ke pamphasa papa nna le ngwano a mokuka nna ke lokela pamphasa a le mmerekong a rena ka se mmereko mara ka tshokole nna le ngwana ka re batho ke rena ba mathomo ba santse re tswe ka mahae ditlolo entla ke ska re ditlolo bana ba ko hae ba babedi ke shala ke bana ba babedi morago ba motsa every day re ntho we ba ke sha Maria ke eng bolela re kgone botsa Maria re a tswe a ona ntho a bolelang ntate ka kapa ha e teng gore hana reason a re ntlwetse dilo tsa le botsa ntswana no ke dilo tsa gale ke ne le bana ba 3 ke tsa gale Palesa ha le botsa ka dilo tsa Palesa tsa bonnyane ne ke sa le monnyane ne ke sa tsene ke mejolo no ke ne le bana baka ke shwa le bana baka ya ene a ke re re swanetse re gopole bjale ka batswadi dilo tše bana ba ileng ba di dira kgale ba ba le diphoso tša bona re ka se di lebale koko never ke a dumela mara re ka se di gopotse bana ba bona nna tseo ke ba hopoditse tsona koka ka gore a ke re ke kwa ngwanong o tswa ntate motho e ko ra ke re ena gore o tla bea nna fase a ka senkgone o tsa dio tsaka ka
mona tsa moshimanyana mokaka a tse dikhipa tsa moshimanyana mokaka tse pedi ha a fitlha lodiamo nna le lodiamo ngwana ha a lwala re a tlhokomela ke rena ko kalafong kwane ena na le kae vava se gona ko lodiamo ahe kore o tse sa aparo bana skitshwanyana a stara motse papa teng gona ko lodiamo ko a ke tse gore naya kae ha re ke a re dio tse motse ke dio tsa ngwana ka batho ba modimo bjano a fitlha a mpotse he kgaitsedi gape mare wa paraparo tsa ngwana he ke tloa ke tla mo hae mo ka nnete ko drong ke kry a di teng gore ke dio tse ntšhintate a tse di malakane dilopo eng a dise lodi kore he ba ba ile sekolong le moshimanyana nna ke ko mmerekong papa wa tla ha tsena batho ba mo strateng ba mo lebeletse ha tshwara selo mara ha tsama beke e tletse kaka he nna ke folwa bese fela wa utlwa ba mpotsa ba re na tlile ke re mang ba re mare ene he ko lebella ka moka morentate tranka kore o kgona le o roba tranka ha nyaka selo ka moo a tse dio tsaka magoa ba mphile le camera e pila bjang ntate camera ya o camera ke intwela ya yona camera shi ahe teta o phathagile e pila bjang wa kore ka kere a lebetse ntate kore a tsa dio tsaka a isa ko ditšhoming ko lodiamo e seng bare Maria camera le ko lodiamo ne ba sanya ke lo mmona ba re o tlile mo o tlo nngwe beke nngwe le nngwe he re motsisa re re o tlhabetsa ka re nna mmaka wa bereka ke rekile sete ya dikomiki ketlele ya tswa ka yo ntate kgale ke bona sono ka o a o ke re a tsamaye ha ke sana selo ka mo ntong ela gore o tlo re a senge ke berekeng awa a ke sana selo sale o mogolo a ya ko motseng wa hae awa kore a ke sana selo ntate a ke sana selo bjanong ke nte tshwantse ke e tshele nna ke e tshele awa nka se tshele botse batho ba modimo awa gone bjano nna ke tsofetse a ke sa bereka ntate bjanong kodise ya ka e dio tsele Maria kile a ngwalla lengwalo le le kaka a tloetse ena moshimano o monyado o batho nna ke tsena ko mmerekong tate ke mantaga he ke tsena ko mmerekong ka mantaga fela ke utlwa founu ya lla hela ke mokgonyana aka pape a ena o a re o ko Joburg papa a re mma ke re he a rawa hape ke utlwa lebo a re Maria o re palesa le wena he le tšhentšhane le tlhokomele ngwana ena ha teng ke re awa nna he ke tswa ka mmanta ke ba tloetse koo kgante Maria o ngwala le marifing tate jamara ka gore letlhapa lona kwa se lebitse ebe ka wa ya di-social workeng ke boputse ngwana ke tloa mmerekong magoa ba re megitsa mo bona gore ke eng ko gae magoa ka na lokile ampe metlhe ne ke tlo ke ba botsa ka ena awa a re fitlha mo di-social workeng mo awa gape ke bjao ka ngwana mmahe o kae ke ra mmahe o tsamaile e rile he ko ntsha lona lengwalo le na le ngwadile a rohanna dikente ebe ra founela le pape ngwano ona kwa ebe di-social worker di a re o thomile na ba ba mo tsebang a o siahe na a sokola papa a ya di-social workeng gore dio tso bana dikarata tsa o tsa e ntwela motho wa modimo a bona ke tshokotse ntate gore a ke nyako lefora ke nna ebile nako nngwe ke nyakopa ka beke ke tsamaya ke ba tlohele le motso ka nnete nteo ya ntlela ya gore ke pake beke ke tsamaya he ke bona dilo tsa ka tse ke di bereketseng di stay batho ba modimo ao ene gone bjanong ke tsofetse 70 years ka June ke dia ke a ifetsa
ke tlo berekela ke mang ene bjanong ke a lwala le nna mo ke le mo myself mara ha ke nne fase le ka mo ha ka mola a ke nne fase he ba diase ke diase bjanong a ke tsoro nna ke motho mphe bjang o tlisa bashimane ka mola banna ka mola awa nna ke na taba a nkere dibururu tsa hae di re nna ke a letsa mafestere a thubeile a thubi a kena ha a lwa le bashimane e bjano tshwanetse a mo net still break ka mo motseng o e leng wa ka banna Maria ai kona o pšhatlile mafastera a makae kua ga geno ke lelewane ne ke sena le boyfriend ke boyfriend ntate o le pšhatlile o di a jwang ne ke sena le boyfriend ke le pšhatlile ke kolomaka ka phoso le gaufi le monyako awa palesa sho ebile ba ntsosa ntate ke robetse palesa ke tsogile a re kutlwile ntho e thubega awa ka be ke etswa ke gala sešona e thubeileng and go tswa mošimanyana o mokakanyana šuri ka mo motseng wa ka ntate mara ntweo e emetse mang gore a tlo e lokela nna mara a ntho mbe banna ao nna ke gane gore nka motlhompha ka monna wa nnete monna a šupape mošimano ka mokgwa a nang le nnete ka teng ena sale a no ntlhompha mošimana modimo ene le nna ke motlhompha se ka reng ka nnete ebile a ke tse gore nka mo rekelang ao kore le a tsena ka mo gae o tsena pile a tswe pile saramo ka koloi ebile a ke moganetse gore a se ka itsentšha ka mo keratšheng mara ba bang ba he nka re ke tsoga ka kera koloi e tsene ka mola kore o tla kera pape wena e re nka tsamaya kore ke phuthaphuthe beke ya ka ke tsamaya gane maria o ne banna ba ba kae ekanne ke kwa re go tsena ye koloi go sa sa go o tsena ye koloi ntate o tsena ye koloi ta ma ka bolela dilo tsa gale utlwa a re ke dilo tsa gale ga ke se hafine a ka taiwa mo ke leng mo teng o genneneng ma o genneneng koloi tsena ka motseng wa vene nngwe ya ngwadiwa ka mo ne thoko ke dikgweditsinyana tse di fetileng bana yo jwale makoko gape ge o bolela tšeo tša difene tša go ngwadiwa ka thoko ola o moratang o go theeleditše o tla tlhala Maria wa tlhosa mmogo ke gale ba tlhalana ba boelana bale ana pape ngwano nna ebile nka se re ba tlhalane ya boa ausi maria ke nyako go thuša wena le mama go lealo ene mama go bona la kgopišegile ene ke gopiseile ntate ene ntho e le mmo e ka se tloge banna kore e tla tloga ke ile ka mofasa mmo koko se ka rialo iša moya fase ausi maria a se phošo mo bophelong go dula fase le mamago ene o amogele gore o kgopišegile and then o dire letšatši le thabile o bolele le mamago o mmotse diphoso tša gago ausi maria o na le mathata ene ke rata go tsebiša mmago gore o na le mathata ene mathata gago tšwa na o kgole le kalafi ya mathata gago a se kalafi e leng gore e tla thoma le kgono ya fela go sasa ausi maria ke duma modimo a go thuše o be le motse ke duma modimo a go thuše o be le ga gago ausi maria go bohlokwa gore motho a itukiše gore dilo tša gage di loke ka moka re le batho re ne diphoso phoso wa motho mongwe a isegiwe ge motho a ne phoso re a mo lemoša re a mmontšha gore nto so ke phoso ngwana o kgone mmotša gore mollo wa fiša o kgwathe so ausi maria nto mathomo ye santšeng o e dumele ke go se emelele diphoso tša gago tše di ileng tša ba gona kua moragong tšeo di dumelang empa o dumang gore mamago a go lebalele go tšona amogela gore dilo tšela o di dirileng kua morago di kgopišitše mmago
ene o be a swanetse ya kgopišege ka lebaka la re motswadi o mongwe le o mongwe ga a ne le ngwana o duma go bona ngwana gage a e ba letšedi botse ke kwešiša gore mama gago go ne mo e leng gore a ka no ba go gatile dikgontse gona le wena o kwele bohloko gona taba lapa la bolena e a lokišega e lokišaga ga botse fela lešata le le leng ka mola le ka tima ge nna le lena ge re ka thušana gore le nna ke reng ke ya go bereka ka mola le se ke la ntshegiša ka batho ke re ge ke re ke lefa taelo ye ke re molao ya taelo ye shi le phete go ya le ka mogoko le kgopetseng sa mathomo ditaelo ga di kwane le lešata ene lešata ka gare ga lapa ge lešala le itla le a hlola ebile le theolla le motse ene lešata lapa la go ba le lešata ga le be le tšwelo pele ene a go kgonagale gore lapa lela la geno le se ke la bolediša batho ba strata ka moka lapa lela la geno ausi Maria le na le mathata ene lapa lela le ne le nnoši le tituletše bothata ke badudi ba ba dulang ka mola ge lena lelwa a le kgone go lwantwa tša lena la di fetša ka mola le gapeletša gore o mongwe a tšwele ka ntle a bolele a kwiše baagelwano gore yena o kgone go rogana and then ge ntse o roga o tsere motho ga a kwatile o bolela dinnete then o a bolela a re wa to kgotsofatša then baagelwane ba le ka mola ba thieleditše ba swere dinnete tšela tša gago go sa ge ba bona koloi ye botse ema mola ba re ngwana modimo o tlo kgona ka mola na ka mola di a boa ka mola tša ka mola shidi go tšwa go wena o le monna gore o tla le kgona lapa le goba wa tsamaya na ntwa ke nyakang go go botša sesi ke gore mo bophelong re se ka tšhaba go tšea maikarabelo se ka tšhaba ge wena o ekwa bohloko ba go tšwa ka gae mmagwa go raka ge o ka robala ngwana o tlo šala kgona ba ifi ba raka wena o le ngwana ka mola o le ngwana gage ge mokgekolo a re ntšhutheleleng ke šale ke nnoši ga a ka baiwa bošego bolwetse bo e leng gore bo hloka gore go be o mongwe wa leng gona mo gausi o tlo thuša ke mang a teng ka gore le bomakhelwane ba bolela gore le le ka tsanelela ke tsotsi la dirang a ke re nna ba mpolediša go na le mme o mongwe mpointile re mmagao ka mokgwa a leng a ka se gone ke motho ko heno le le ka tsanela ke tsotsi o re la leliša refri re ka setswe ka mmotša mmaka bomakhelwane he ba irile mebereko ba irile a e ga motho la nkutlwa gore ke reng papa a e ga motho wa o sa o nna le one ntatewe thobela wa bona he nkile wa ba kore ka mokgwa ke leng ka teng ne ke rata batho maphotla kore ne ke sa re motho ke re mme mokete ka mare ke more ke re mmane ka mare ke more ke re kore ka sehaetsho mara ka jekole batho ba le ne le batho ba ka ba ntšhafile ene ba ntšhafileng ba mpolaisa le bothoko dilo tsaka tse nna le monnaka ne re tloa toropong re hirile koloi re di tlisa hae abwa o molomong o ikantse ka sona peke a ke sana peke a ke sana le thombo a ke sana le sankenyana la hore mpudi e ke sa pudi o re dionyana tsaka di stampara tsaka tsa o stampa ne le di 3 I get fokol ha ke ne selo batswadi a re kwaneng koko he ntate o na le bana ba kae go nwa le ba ba phelang ke ba bararo fela ba bang ba kae awa o tlhokofetse o mo one ba bang ba kae a senke ke di ngwana o mongwe sa lebe a ke re o na le 3 ya bana koko go nywele re ne Maria mo ba babedi ba kae o bashimane ba go ntwela ko mmereko okay
o monyane la se bone le yone ko mmerekong gone jwale Maria ke ngwana ga wa kgarebe a nnoši o latelela ke bashimane ba wa itse ba nto ba reng ke thuding koko thudinkoko thudi wa itse ba thudi ge ba re mokgekolo o ile thuding wa itse ba ntwe aowa ke itse gone jwale ge o elwa le Maria ebile le sa nyakane ka mogo le sa nyakaneng ka gona and then o re Maria a sepele ge Maria a fetša go ya ga gage ge botsofading ba gago ge o ka tsofala wa bajwa o swanetše o tlo o feleletse o le kae le nka šwa mo strateng ba tlo ntopa kere mošima ona o tlono epiwa ba ntokela aha wa fela go le jang yano tse ntšhi ke maka le nwa madila koko a nkenwe ebile le se ke rata ke subi ke tsuba senefi fela sa le ba nna ntate ka mo lapeng la motshewa so nna ne ke le motho wa kereke papa le mma so go jwa le ge le le mo batswadi le duma gore ngaka Moremi a le thušeng kang awa ngaka Moremi a ke re tshwantse a nne re thusa ena ka gore re a kwa le kwa a re bone nna ne kgopela bolen okay nna ne kgopela gore le mmereko bana ba ka a ba bereke pila ne ke ratile mawe kgopela bolen ne ke ratile gore le motlhalosetseng tšela tša sedimo re santse gore a direng ka gore no o kwa hae ha yo tlhaba like ntho re sa itseng gore ha yo tlhaba a na ko habo mamaka a na habo ha yo tlhaba o santse gore a ireng o tlhaba ka mahae lapa la batswadi ba gage le kae a le teng ba tloelane bao a na ko habo batswadi ba gago koko ba hlalane ntate alright papa go o boloketswe kae ko Makapanstad motseng o mongwe wa mosadi o mongwe kwa ragadi o boloketswe ga ragadi ya ge ke bile ba ka ya ka onna le mmaka le ntraseng ka ga ragadi ka gore ragadi o napile a rawa wena mohadibo o nyetswe ka dikgomo tsaka tse 8 le dipudi o nna le ntraseng and then ka ga ragadi mo beleile ke gama ke kwa Motshewa ragadi be eno ba tinyaketse stena na nnoši aowa kore gale ba re ngwana ramoholo lo a rangwane na ba nyalana ko falebatere la tseba ke mafalebatere ba le ba ba yang kwa mangato kwa alright lebaka la gore le tlhokega ga bo mogala wa gago ke eng ga bo papago mogala wa gago ha bo mogala ba ka bogadi ba gago bohadi ba ka ke ko ntwela mo o seng bogadi Ba ba ko habo mo yena a belegwang gona lebaka la gore mamago a tlhoke bogadi ba gage ke eng ha o tlo ke re ba tloelana alright a ena bothata batho ba babedi ge ba hlalane ba be ba nyalane re aga motse wa ga bo bana monna le mosadi ba ba nyalaneng ge ba hlalana mpapa ka moka ile ba babedi ba swantse ba tsoka mogare ga motse motse o šala le bana kwa gore ge ngwana a nyaka go nyala a nyalle lapeng la tatage le mmage gobane ngwana o nyala ka fane ya botatage ngwana o faneng ya bopapage so ngwana a ka se ye go nyalela ga ramogolo goba ga ra kgolwage goba kae a ne lapa la gabo so ka se ga ga borena that's why ba re monna ga a lapišitše ke mosadi o tlogela motse o le so o wa tsamaya go nyaka motse o mongwe pele ene ge mosadi le yena a lapile tlogela bana ga bo bona ka lebaka la re lapa le bana ba tlo le hloka go swana le wena gone jwa le koko o hloka lapa la geno mmago le papa go sedimong be ba nyalane tlhalo ke ya bona akere so gone jwa le wena o nyaka go nyalwa ba le ba ka kua ba ka kua bogadi ba gago ge ba swanetše go tla go nyala ba swanetše ba tle ka geno so lapa la geno ge le se gona ke bothata re o nyaka stene ra tsoša lapa la bomma ra le bega lapa le lebaka la gore papage a bolokele ga ragadi ke phoso o boloketse so re tlo ilokiša re kgona go phošolola
phoso ye ileng ya diriwa ge ba boloka motho fela phoso tšeo ka moka gore di lokiše santse re ya ge lapa la bomama onkwešiše laetso lapa la geno ee le e leng gore ke la mmago le papago la monna le mosadi ba ba nyalaneng ana leo ntate moremi ka re wa profeta ka gore stene sona setse ke se kry-ile ko phake alright bjaanong sona se šaletse fela ko gore ko no se gora ke die tinaoso ee le ka ba tinaoso pele ka gore bjaanong ke se playstere mo fase mola a wa ke die and then re kgone go reka bjala pudinyana mpo eng wa bona Le pasetse ka mo le sebege ka and then sa bjaanong boleng. ko bitsa o la ntate o tlo nyake ha ke re ntate o swanetše a tle mamago o boloketšwe kae ona ko phake yena ka steneng sa mang sa setlogolwana sa mang sa ausi a hae mosadi molapeng le koko a ilelang go lona ka segaga borena ke mo ba felang ba bolela polelo ba re morwa mathomo ga a ka nyala mosadi o swanetše go tswa ka gae ka pela ka gore motho mo a ilelang gona ke mo le yena a santšeng a re ga a robetše a tlele pokisi la gage le tsene gona kilelo ya gage le yena e tle e be ka lapeng leo so mmago be ba swanetše go mo nyakela stene sa gage tlhalo e tliša tlhakatlhakano ka gare ga maphelo a bana and then e tliša khutšo godimo ga baratani ka lebaka la dintwa le tše dingwe ke mola ba felang ba re no batho ga ba tlhalane o mongwe a emeku o mongwe a emeku fela se e leng gore ga re se nagane ke gore ka morago ga 10 years go diragalang ka bana ba so go swana le wena go ndjale o thoma go gahlana le mathata so nyaka lapa la geno o le tsoša and then ke tlo le tsoša go fetse le tsoša re tlo lokiša ya mmago le papago gore ka mogare ga lapa leki ba swanetše ba tsebeiwang gore ke la bona and then lenyalo la gago le direle ka mo a ke nyake o ye go le riela ga ramogoloago ramogolo o ne bana ba gage a ke nyake o ye go le direla ka ga lapeng la rangwane ka lapeng la bopapago ka ga lapeng la bopapago go tswile lenyalo la papago ene papago ga a šala a nyala ebile a etswa stan o šupeditše badimo gore lapa laka le ka kgona go nyadiša bana so mama lenyalo la gage le ka kgonagala ge re ka ba le stene and then ge re fetša re a sebega ena nke re papa ntate moremi gore ba tloelane le mmaka a kere nna ke tlholeile ke nnoši kore ke first kwa mathomo ebile kwa bofelo a seng ke o tlhokofale motho a seng ke gotle motho ka mo mora wa ka ene ya re e le ragadi wa ka sorry koko sorry a ke nyake lo mmona o kore ragadi a thuba lapa la etsho a re papa tlo diang ka ngwanyana ebile o tlo mo thusa kae a mo nyakela mosadi ka bana ba 9 ne ba nna kwa kgomokgomo nna ka thoma ka thusa mmaka ana mola ra nna ka maausi ngwana mmamogolo dara moranna o fitlhela ebile le nna modimo a tlo nthusa ke nyaka ragadi ene tšatši le ragadi na šwa ka mokgo ba boletse na nyaka nna a nyako a mpitsa a re maki o kae ba re mme maki ha tla lotla ka gore ne ke mo tshwere ka pelo ene ke ba boditse ka ragadi o nthubetse lehae ke sa go nyakang ko ragadi ne ke bereka nakwate bjanong tshwanetse ko thoma mathomong ka bakeng sa that's why le ba re gone le lefu kwa ntlheng kore ke a tota kore ke a utlwa ke nno ene ke bolela ke nnotši a ke botse bana ba gore why ke sa ye kwane ba re nna nke rate he family a ba tsebe gore ke eng ka mo tlhaloganyong ya a ke lebale ntho ke ntho o tlhoka batswadi kore lehae ai ka modi bjanong
Se se kona ke re ke a khomotše- se se- thoma nko khomotše mama Mm. khomotša mama bratšha mama o khomotše mama na ne kgopela bolela Mm, le mahadi a hae mm. a maka a ile hausa hae and then as no ya hausa hae a ba isa tšheleta mahadi ho e phahlela mabitleng koko bomma hae ba no ijele fela nje so dilo tša mama gago ga ba di sepediša gabotse Ah, di a- exactly ga di a sepela gabotse re swanetše re di lokiše re di sepediše gabotse bona nna ba lebeletse go ja kere ba lebeletse go ja and bjana ke sene mangwe a ke na bouti boa tla reng aowa ke tla di tshwara ga ise di amboma awa ne ke no ba ke le one ya mara ye kušang bohloko ke yeo ya rakgadi ya gore nna ke tlo mmerekelang papa a dumelelana le ena mpotse ena o tlha o bolokela ka mo a ragadi o mogolo re tloile ra ko teng le mmaka rena re sebe le pelo tsa disathane tsa bosathane mara rena re ile ra mmoloka a ka re ke papa koko re tla go thuša ebile nako ya teng o ke e seng ke atle nne ke reka 80 o kry batho ba ka mo ntle ebile ba mmakala ba re aowa memalodi o ka rekisa maki 80 na arawa bjanong he matheo ta reng he ka nna ke di bone papa ke di bone kore motho a tshanoka a ke tsebore ke be ke ipinetse leso tšatši le leng ke be ke itšhwele ke amodi awa nako e le yona nne ke phela o ima mara ne ke sa bontshe aowa ne ke sa bontshe ka gore ne ke iperekela kere ne ke ithekela ntongwe lengwe ke rekela mmaka ke apesa bana baka no iša pelo fase kokwa kere koko mara o ka kgona go mo swarela maria maria ga ka go kgopela tshwarelo o ka mo swarela koko nka mo tshwarela kere ke ngwanaka maria nko kgopela mama go tshwarela nna mmaka ke a tseba re wa nrata kore ntho e re lešang nna ke tsebe ka gore ngaka tsoko e re boditse gore o ka re badimo ba phanisha mmaka and then le nna ke motho wa badimo gale ke bojiwa ke a kwa le kwa minate so a re nna like le nna ba mphanisha and then he setse badimo ba lwa le nna le thu ha le kwane ka mogonna re boditsweng so no ke amahetse gore re nna le mmaka re se ka utlwana ke ka mogo ba re boditseng ke amahetse mara nto botlhoko gore why ke tlhoya ke everybody ke ba le tšhomi e segale a re sa utlwana ke kgono ya taverneng fitlha go ke a lwa nna le banna ke a lwa nna ke betha monna setso ya medivene habedi hai wena ko hae ena ha ke ditiri kore ke kgono ira selo ke te tshole ka boshiro why then ke boe ke tiputše ke le one gore mara banna ba modimo ba o ba papatla o ba papatla e le batho ba gago goba o ba papatla o kwele madila mohlomong ge ba leka go tshwenya ba nyaka tša marato le ke sa utlwa madila kore moshimaninyana fela a ntshokela ke a betha bjanong ke problema ka vele kore ke corrupt kore a ke tse bore maybe ke hudile ka botlhoko bo ke na le trauma gore bjang kore he motho a ntshwenya ke tsosa jela o na le ona matla wa go tloga o ema mo pele ga monna o mmolaiša dingata merato botšiša mmakašo ra gore maalefo e le senatla so o ka mo tsoša fase a sa nyanya letswelelang maipilo o tlo motsoso ge e le gore o godile ka go nyanya tami ao wa domdom yena koko le wena wa motseba morwedi wa gago wo gore a kere divene tsa di bolelang di ema kwa gabo a wana maaka banna motho o betha banna ba be ba e police station ba ye go moswariša botsebo heba gane maria o tloga o tiiša letsogo gona a nna ke tsebe kore he ke lwa ke tepone
kore ke fetsa olwa wa ntse ka lwa ka go batsa motho ke kitimela hae then ko fitlha ke botsa mama ka gore ke gomole o tla no bona ka vene o botse gore go direileng gore o ba go batsa kudu mo batho ke ala ena ke tepone motho o ileng gore la mafello o ile wa mo go batsa kudu ke ga go riagetseng a Mare ko mong sa la nsogela antlap o rile nna le boyfriend a ka ne re tshwere sethunya ke maphodisa a mhlanga a tla re patlamisa mo fatshe he se no ba tsamaya ba kry-a ile re ga ona sethunya then he se no ba tsamaya nna ka theoela ena ka mmetha wena na wa motrapa ka bošio a tla le vene bo mo go badije mara ba bona ka re tlhalosetsa maphodisa ba bona gore ke ena wa phoso senke ba ntshware so wa bobedi le ena ba go thomile o nwa jwala Maria thata ntate Moremi Evan ba re o nwa perepere awa mai thata mpone kae nna ke tla ka mahae ke nole bjala mma ka ampone mara jale ausi Maria ngwana shu plan a gage ke seemo sa ngwana o la se bona mara la motlhokomela ena ra motlhokomela ene ntate Moremi ngwana o ntshokoditse from bonyaneng then no ha tsena sekolo so o ne ke molata each and every no sa fele beke a wa sekolong ha wa fela ha fitla ko hae e ba mtshwallang a ronya ka speaker o nyakang e be ka misha kerekeng then kerekeng o thusheile mara nna re tse problem a ke ka re o kgone ho lwala se ka re boledisha ko ra re lebella re nyenye re mmoledisha no re lebella fela and then to e ka tsa boma 2 weeks a sa re boledise ma yo papa mang ke mo ile ro wa blame mama no mpetha wena no ira officially nna lo tsene sa di dira ona le problem ona le bothata bo serious all right nna ke nyaka go thusha wena nesese ke fila gore lo tšo di boletseng a wa di bolela ka moka and then ke tlo go fa lentso la gore ke kgopela gore ngwalle molaetša o romele malome ka kapa and then malome ka kapa o tlo nromela ona lebaka ke gore phone wa ka go tsena melaetša mentši wa go ngwala gore o bo kgotsofale akere and then o romele malome ka kapa ke tlo tšea lengwalo la gago ka lebala and then nna ke a tseba gore ke tlo tšea di-point tše dife mo go lengwalo leo and then ke tlo go bitša ke nyaka go thuša ngwano ke kgopela gore mašata a eme go fitlhelela thušega ke tla mo thuša ngwano ka labone le motliše ke tlo ba ke bereka ko Groblersdal le motliše and then ba ke berekang le bona ba tle ba mmone ke nyako ra bone ke nna a ba bone le ke ngaka ya e berekang ka sekgowa and then ke tsebe gore mo go ngwano ke dilo di sepela jwang mara nto engwe nka e bolela ntate lapa la ke a bona yana o dia jalo a nya kore a nyake go pointa ditaba o na le taba eo le yona ke seiso Maria o ne ke bereka ntate ka mogoko o botsang Maria ha re disepa di he kae mafaseng mara ha ke hane he ka gore nna ne ke ste mohae bjano mbona gore a irang a robala le monna motse wa nkutlwa jo monna wa motse hosno a nna le monna motse e ke tsena hae ausi ya mpotsa he ausi ya ambotsa ke setse ke buditse ke mmeo mong ko mmerekong wa berekang gona mo rena mola ko ritse he bana gore nto papa yo hey eat me he ke nagana gore dithaka tsa Maria
gone beanong dikometseng ya tsona ke yana nto e nkgafisang le ho feta ya banyana dithaka tsa hae di ne le metse ena ha re ke tshwarago monna ha tshwareng ha re ke tshwarago monna ha tshwareng ke diomang tsona ene re ile a shiba re ile ko baporofeteng bona ke baporofeta fela le dingaka ngaka engwe ka mo senotlelo ka mo yes ene bo botlhe ba mo tshepisa gore maria he re ile o seno re lebelela re fetse re na re tsamaya ba mmotsa ba re maria e nke be le wena nke bo o ne o šala for 5 days ene mme o mongwe yena a mmotsa straight a re nyako wala fela gore banna ba bantšhi ba fele ai o tlo tsamaya pila le rena re ke hae a fitlha maemo he ka manta a bjanong ke re he kgante o ne le tšhelete tsamaya aiaia ara nna ke na tšhelete he kake bo botlhe ba a itatola fela jalo o fitlhela until ka jeno ene ola ngwanyana teng o teng mole gona ko rena ko o teng mosadi wa monno bana o mola maria gane o berekile bang nna gore pelo aka kore e botlhoko ngwanaka le nna ke a tseba gore nkebe le nto bana strong ke le ena ko motseng wa hae le se motse hae nkebe a kgona go berekela bana ba hae pila monate yaanong a boa ke a rapela bo botlhe re a rapela le ena wa rapela gore e re a ka kry-a monna marashi go thibileng ka mo ana nto e kgolo o ka se kgone o le ngwana o robala le ba tla o feteletsa ko feteletsa ntate ba bang ba mmitsa gore ke nawa o mo one nkile ena a mmitsa gore ke nawa ke le moterateng le ena ebe ka mo furalla dikeledi di tlamo a sa mpona gore mme maria walla kgante ke alla he ke utlwa lebitso la ngwanaka la nawa nna e senke ke be nawa heba yo jaanong ke ana nto e sa nkutlwise monate eo kore ke rapela badimo ba etsho ke rapela kore bo botlhe gore banna ene ntato kore mmeo ana ntato o na motsamaya o tlhokofetse e tlhokofetse bjanong ke rile e ntse ke tsamaisana le bona ba ke ba botsisa ba ra go ebile a tlhokofetse one jo e tlo ba bothata bjanong mpotse gore bjanong mara o tlo šwa a le fela a sa nyalwa a sa reng mara a sa lwale yo ana nto ke ana le awa a ke tsore ke bileng ka reng ka modimo kore ke a rapela re na le camp kua maria ga ile gore wa dira re tlo monokela ka gare ga camp ke na le camp kua ye e leng gore ke bereka le yona maria o tla dula ka mola campong maria a pheta ditaelo a le ka mola maria nako a rena ile ke theresho o ile wa dula le ena monnong mara ke gale ke ma ka bolela taba tsa gale mara ke a bona gore nkutlwela botlhoko mara ke tsa gale mara a ke re o robetse le ene o ka hwetša le right ba go feteleditse wa tsare motho ba go feteleditse mara like le bana ba kwa hae nna mo ke tsamayang bampotse gore santo re ko pheta nka se kere mmereko nka se kere selo ba ro phete ditaelo go ba o phetheng ke phethele badimo o thwasa ya mara thaso yona ke a e bona nna before thwasa a re lwe le ntwe pele ana ntwe ke go mara badimo ba kgona go swara motho gore ba moratiše digwara a tshedi no ye ke ya ausi maria koko o e boletše a re mo thušema le a gore ke hanne o nna ngaka tsoko sa ile re ke tle ke nne kgwedi mara nna e ke nagana nna irela tsona tse tsa badimo a etsa ke ba re sona se le mme o mongwe sa la re wa go phakena o moditse straight a re maria ena a ona bolwetse ke banna fela a tle mo a tlo nna 5 days ka modimo a hana
a ka hana mma a so ne ke sena support ne ko ya ke sena tšhelete o sena support utlwa papa ke santse a phela e le gore wa lwala ebile nako eo nke be ntse re tse ba nnang ke o le ena nke be a mo alafile moroka nko laele bathele laela a re ere o fetša ka kua koko e re a leboga ya tša maria mane wa tseba mane ke tša maria wa tsa maria ngwanaka o nkgopotša monno mongwe wa maria ke tsebile ka re maria banna ba gešo bokoko ka magaeng re ne bo maria lehono maria go lokile kere a kere maria re a ka kua o se maria ke lebogile kudu ba theeletše ba bogedi re a leboga magagešo lapa la bo maria le tla hwetša thušo maria re tla ya le yena gannyane malome ka kapa nna ke a leboga ke lebogile kudu